ambil atau menggetap mulut teman-teman, kita akan ke burung hantu teman-teman. Moga nanti ada hasilnya. Ya. Panjang teman-teman. Burung hantu di sana. Ada burung hantu kecil teman-teman. Di atas. Pengganggu teman-teman. Beli-beli nah. Mana Ji? Situ dia di sini nanti nampak. Hah? Nampak di sini. Tuh ya. Tempat tadi, untuk tempat tadi. Ah, kenanya. Oh, kena. Tidur teman-teman. Ampun teman. Berkali Asma. Berkali. Mati. Dua teman-teman. Oh. Ini. Amazing. Nah. Ya. Mati. Mana namanya? Egre ya? Bisa kali. Anak ini? Heeh. Ini pun? Heeh. Dorong dulu. Hancur teman-teman. Kita banyak kali Ji. Enggak ada sih kendalanya. Hmm? Yang putus saya nanti pesen lagi. Hancur, itu kakinya itu. Ada yang kena saya. Nanti lepasin lagi. Terang. Kaki ini dia dijempitnya sini kakinya kan, auto kan. Auto burung. Namanya burung hantu. Tarik, baik.
lagi. Mesti anak nih. Sini nak. Beruntung saya. Bunuh namanya. Oke. Woi. Teman-teman. Tengok. Ini bro teman-teman. Kacer yang kita buat konten sebelumnya itu teman-teman digarai malam-malam teman. Jadinya teman-teman kacernya itu nggak mau lagi. Inilah penyebabnya teman-teman. Busuk gitu teman-teman. 2 sarang teman-teman kacer itu atas bawah nggak mau lagi. Inilah penyebabnya. Pengganggu ini teman-teman. Nanti akan lepaskan lagi lah. Kasihan kan. Udah, lepaskan aja. Udah. Situ ada teman-teman di atas teman-teman lagi. Entah kawan ya kayaknya. Oke. Kita buat thumbnail dulu teman-teman. Oke. Jangan lupa teman-teman like channel kami ini, subscribe channel kami ini. Jika teman-teman suka, subscribe, bunyikan loncengnya supaya teman-teman dapat notifikasi lanjut apanya notifikasi video kami selanjutnya. Oke teman-teman. Oke, thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share.